Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws. Zoo siab hmo no kuv kuj npaj tau ib txoj sab sij huam los puas yog ib txoj dab neeg yuav los muab tham ua kev lom zem ua kev nyob laug hnub laug hmo rau peb sawv daws tau mloog ua si. Txoj dab neeg no kuv yuav muab tham muaj lub npe hais tias Nyiaj tuag mus ua tsov. Txoj dab neeg no nws tshwm sim nyob rau xyoo 1998, 99 uas yuav txog xyoo 2000 ntawd. Tiam sis ua ntej kuv yuav tham txoj dab neeg no kuv yuav muab tham me ntsis txog Nyiaj tus poj niam lub neej uas yog Maiv Kab lub neej ua ntej tso. Maiv Kab lub neej ua ntej Maiv Kab kuj yuav tau ib tug txiv hu ua Kuam no. Tiam sis nyob rau lub sij hawm Maiv Kab thiab Maiv Kab tus txiv Kuam nkawd sib yuav ntawd mas nws yog lub sij hawm uas lawv tsoom hwv Nplog tua peb cov Hmoob nyob rau hav zoov heev heev ces Maiv Kab tus txiv hu ua Kuam kuj tau tuaj ua hauj lwm rau sab Laj Khaib uas puab rau sab Xiam Khuam sab tod. Ces lawv los txog tom kev txoj hmoo tsis muaj ces meej lawv kuj los mag meej ces Kuam kuj tau tuag lawm ces thiaj tau tso Maiv Kab nyob. Ces Maiv Kab lawv thiaj los nyob rau sab Dej Ntxhuas uas yog sab ze ze rau sab uas Tsua Pham Tsaub ntawd ces nyob tau ob peb hlis tom qab ces Nyiaj lawv thiaj tau khiav sab Tsua Ntaiv los nrog nim no Maiv Kab lawv nyob ua ke rau ntawm sab Dej Ntxhuas ntawd. Ces thaum Maiv Kab los yeej yog ib tug ntxhais zoo nkauj los puas yog ib tug poj niam zoo nkauj muaj zog khwv noj khwv haus, mus khawb qos txaij qos nqeeb, qos daj rau tej kaum dej kaum hav ntawd nws kuj yog ib tug poj niam uas muaj peev xwm kawg ces los nyob ces Nyiaj lawv thiaj li los nrog Maiv Kab lawv nyob ua ke. Ces tej zaum Maiv Kab kuj xav hais tias Maiv Kab yog ib tug poj ntsuam ces ntshe Maiv Kab yuav tsis zoo mus yaum leej twg ua Maiv Kab luag. Ces Maiv Kab thiaj mus yaum Nyiaj, Nyiaj mas Nyiaj yog ib tug tub hluas uas hnub nyoog nyob rau pas mas 15 16 xyoo ntawd xwb ces thiaj li mus yaum Nyiaj nrog Maiv Kab ua luag mus khawb qos rau tej kwj ha, rau tej kaum dej kaum hav ntawd. Rau qhov hais tias lub sij hawm peb nyob rau hav zoov ntawd mas yeej tsis ua tau ib qho teb los puas yog ua tau ib yam dab tsi los noj li, tsuas yog sawv daws tsuas yog khawb tej me qos daj qos nqeeb lauj, tej nyuag qos ntoo uas sawv daws cog tau uas cia ntawd coj los ua noj lawm xwb, vim rau qhov tias lawv tsoom hwv lawv tua peb cov neeg nyob rau hav zoov heev. Ces Maiv Kab kuj tau yaum Nyiaj nrog Maiv Kab mus. Ces mus mus ua ke tau ob peb hlis tom qab ces ob tug kuj sib nyiam thiaj tau ua nkauj ua nraug ua ke sib hlub, mus khwv noj khwv haus, mus yos rau hav zoov hav tsuag nrhiav tej me kaus xyoob kaus ntoo los noj. Ces ua ua tau ob peb hlis tom qab ntxiv ces Nyiaj thiaj los hais rau Nyiaj tus yuam yij hais tias, Yuam yij, kuv xav yuav poj niam los nrog kuv nyob tiam sis kuv tsis muaj txiv lawm, es tshuav kuv niam xwb kuv tsis muaj nyiaj es kuv tuaj hais koj tus ua yuam yij thiab muam neb seb neb puas muaj nyiaj, yog neb muaj nyiaj ces neb txais ib qho nyiaj rau kuv es kuv tau mus yuav poj niam no ces Nyiaj tus yuam yij thiaj li tau noog Nyiaj hais tias, Me dab ntxawg, yog li koj yuav yuav leej twg no ces Nyiaj thiaj rov hais rau Nyiaj tus yuam yij hais tias, Tej zaum kuv yuav yuav lawv tus nyab uas hu ua Maiv Kab ntawd los ua kuv poj niam, vim rau qhov hais tias kuv niam thiab kuv ob tug muam peb ces peb tsis muaj txiv, hais txog kev khwv noj khwv haus ces yog kuv ib leeg xwb ces nyuaj nyuaj li, ntshe kuv yuav txiav txim siab yuav nws. No ces Nyiaj tus yawm yij thiaj rov qab hais rau Nyiaj hais tias, me dab ntxawg, yog hais tias yog poj nrauj los puas yog hluas nkauj ces kuv kuj yuav tsis hais koj. Tiam sis nws yog ib tug poj ntsuam mas kuv tsis tshua pom zoo vim koj yog ib tug tub hluas es kuv tsis tshua pom zoo rau koj yuav. No ces Nyiaj thiaj rov hais rau Nyiaj tus yawm yij hais tias, yawm yij, kav liam puam chawj, kuv yog tub ntsoj tub ntsuag xwb, kuv cov kwv tij los lawv twb tsis los raws peb ces kuv tsis muaj nyiaj ces kuv lam yuav nws. No ces Nyiaj tus yawm yij thiaj li tias, yog koj ua dab laug koj hais li ko los kuj nyob ntawm koj es seb koj yuav yuav Nyiaj li cas. No ces Nyiaj thiaj hais tias, kuv yuav yuav neb li, txais neb li 7 kis nyiaj es ntu puav kuv mam them neb. No ces Nyiaj tus yawm yij thiaj li muab tau 7 kis nyiaj rau Nyiaj nqa los mus yuav Nyiaj tus poj niam. Ces lub sij hawm ntawd mas sawv daws yeej ntshai ntshai Nyab Laj ces lawv tseem tsis tias muab tsum noj ua rau nruab hnub ho lawv tseem muab ua rau yav tsaus ntuj. Ces thaum lawv muab tsum mov ua kev zoo siab rau nkawd noj ntawd ces lawv muab tsum mov noj tag nrho ces yog lub sij hawm pas mas li 8 moo tsaus ntuj ces nej cov niam cov txiv nej yeej ua kheev kheev hnov pais laij hav zoov es muaj cov kab tsaus ntuj quaj zom zaws na. Ces ua cas cov kab tsaus ntuj ntawd cia li quaj zom zaws rau tej qab vaj tsib taug rau tej hauv zej hauv zos ntawd ces Nyiaj tus yawm yij thiaj hais rau Nyiaj hais tias, dab ntxawg, kuv ib txwm coj tshoob coj kos ua mej koob los laus li no tsis hnov ib tsum mov los puas yog ib rooj noj yuav zoo li no, mas niam dab laug neb lub neej mas ua dab tsi los ua zoo saib, vim rau qhov hais tias chim no twb yog 8 moo lawm es cov kab tsaus ntuj no tseem quaj, es ua dab tsi los ua zoo saib no ces Nyiaj kuj hais rau hais tias tej zaum yuav tsis muaj dab tsi, vim tias tej nyuag kab no ces ntshe lam quaj xwb es tej zaum yuav tsis muaj dab tsi no rau Nyiaj tus yawm yij ces kuj cia li tso tseg ces lawv kuj nyob rau ntawm lub zos ntawd nkaum tau li kaum tawm hnub ntxiv ces lawv thiaj tau sab laj hais tias lawv sawv daws twb nyob rau sab ntawd los tau ntev lawm ces tej me kev mus nrhiav noj nrhiav haus rau hav zoov hav tsuag los kuj du du lawm ces tsam tsoom hwv Nyab Laj lawv ho tuaj pom ces lawv ho kuj tuaj puav tua tau sawv daws no ces lawv thiaj li nrhiav kev tawm tswv yim yuav khiav lawv qab los rau tom sab Naj Kheb thiab Naj Ngwj tom no. Ces lawv thiaj li hais tias yog li ces yuav tau tso li rau xya leej los puas xya yim leej cov txiv neej tuaj mus xyuas kev ua ntej seb puas muaj tej nom tswv lawv khwj thij los puas yog lawv uas tuaj mus hla rau txoj hauv kev lawv yuav los ntawd no ces lub sij hawm ntawd ces Nyiaj niam thiaj hais rau Nyiaj hais tias li cas los peb yuav mus tod ces tsam mus txog tod tsis muaj mov noj es koj mus no ces koj ev ib nras qos ntoo qhuav no coj mus zais rau puag tim qab tsuas tid tso lwm hnub es mus nyob tod tuaj ev los thiaj tsis deb deb no ces Nyiaj lawv thiaj li tau nrhiav cov hluas thiab cov thawj neeg li rau xya leej ntawd tau tuaj mus xyuas kev ua ntej ces txoj kev lawv tuaj ntawd mas lawv yeej ib txwm tuaj tuaj mus mus los los sib cuag ncua tab sis mas ntawm qhov Nyiaj mus Nyiaj yuav poob qab tsuas qhov ntuj ntawd mas nws yog muaj ib qho pob zeb, yog cov txiv neej mus ces rhais ruam siv zog ntsos ces dhau sab tid lawm, tab sis yog cov poj niam no ces yeej yuav tau dhia ib plhaw mas thiaj dhau. Ces ntawm lub qhov ntuj ntawd hauv mas muaj ib co nplooj qhua txhub zoo zoo es sawv daws yeej tsis paub hais tias yog nplooj qhua li no, yeej tsis paub tias yog qhov ntuj li. Ces lawv tuaj mus txog ntawd ces ntshe nyiaj ev nra qos ntawd hnyav los ua cas ces cov dhia ua ntej dhau tas lawm, tab sis tshuav lawv muaj plaub tsib leeg lawv qab nram no ces nyiaj cia li tib plhaw rau tid na has tsis dhau ces nyiaj cia li hlauv hlua rau hauv lub qhov ntuj hauv lawm lauj. Ces hlauv hlua rau cov nplooj qhua hauv ces cia xaub hluav ua hauv ces muaj ib lub qhov ntuj nyob hauv ces lub qhov ntuj ntawd mas nws tsis tshuav tob heev, nws tob li ob lub ru tsev los li cas xwb tab sis muaj ntsis ti ces lawv mam li sib qw sib qw los ces lawv mam li los muab cov niag teb khoo uas nyob rau hav zoov mas yeej sawv daws yeej tsis muaj teb khoo zoo, muaj cov niag teb khoo dawb dawb nej twb pom es hauv lub qab ua lub taub hau tsov. Lawv mam li los muab cov teb khoo ntawd tsom ces nyiaj poob mus rau hauv ces nyiaj twb tuag lauj. Nyiaj taub hau tawg tas ces nyiaj tuag lawm. Ces yuav nqis mus los tsis zoo nqis thiab ces lawv thiaj lug ntawd los rau sab nram qab nrad ces muaj ib kis haum nkaus tus neeg txiv pais rau pem ces nyiaj tus yawm yij thiaj li txiv mus rau pem ces mus txog pem ces nyiaj twb tuag lawm. Ces lawv thiaj li muab txoj hlua ntawd dauv saud los ces muab nyiaj khi rov qab rub rau saud ces lawv muab nyiaj kwv los rau nram hav uas tsis yog cov pob tsuas lwj ntawd na, muab kwv coj rau nram hav no ces lawv muab nyiaj faus rau nram no. Lub sij hawm ntawd mas nyob rau hav zoov hav tsuag mas yeej tsis ua dab ua qhua li vim rau qhov tias ntshai ntshai nyab laj thiab ces cia li muab coj los faus rau nram hav nram no ces muab nruab tsuav tsuav rau ces khawb qhov ces cia muab thaiv thaiv faus rau hauv ces lawv kuj cia li tsis mus nrhiav ncauj ke los tsis mus xyuas kev lawm, lawv cia li rov qab los nyob rau tom zos tom no vim rau qhov tias muaj kev sav tsam ntawd ces peb nyob rau hav zoov mas yog koj mus muaj kev sav tsam ntawd ces lawv kuj yuav tau ncua li peb plaub hnub tso mam rov mus dua no ces lawv kuj cia li rov qab los rau tom chaw nyob tom no ces lawv los nyob tau peb tag kis ces nyiaj thiab nyiaj tus yawm yij thiab uas nyiaj ib tug kwv tij los yog ib tug txiv ntxawm yog cov ib xeem no mas nkawd thiaj li xa mov mus rau nyiaj noj. Ces nkawd mus txog tod ces ua cas nyiaj lub ntxa mas av nrib nrus ho ntawm rooj ntxa mas cov hneev tsov es luaj nkaus cov ntim daj ib mas tsuj pawg lug ho cov hneev taw uas nkhaus nkhaus zoo li me nyuam yaus cov hneev taw mas txaij vog xwb ces ob niag ntsia kiag rau hauv lub niag qhov ces muab cov nruab rua kiag ces muab nyiaj lub cev thau tawm plaws lawm ces tsis pom li lauj. Ces ob niag cia li muab kiag cov niag mov xa tshais ntawd pov rhees rau ntawm rooj ntxa ces ob niag cia sib twv ntej los rau tom zos tom no ces lawv cia li tsis pais xauj li lawm ces lawv kuj los nyob ntawd tau li peb hmos plaub hmos tom qab uas lawv yuav khiav qhov chaw ntawd tiag tiag ces ua cas nyiaj tus muam mas sawv ntxov los mas yeej sawv los chais cov niag qos daj thiab qos txaij hau thiab yuav muab cub es tau ntim su. Tiam sis nyiaj tus yawm yij mas tseem pw pem qhov chaw pw vim rau qhov tias nyob rau hav zoov mas lawv ua cov niag tsev zoo li nej mus pom uas kev mus yos hav zoov es lawv ua tej tsev nplooj tsawb es sawv daws cia pua pua nplooj pw xwb na. Nyiaj tus yawm yij cia li pw pem ces ua cas nws kuj tsis yog ua npau suav thiab nws yeej tsis pom nyiaj tus muam ua mov ntawm qhov cub, tej laus hais tias ua yog toog no mas. Pom nyiaj taug kev nrad los, nram ncauj ke los, nyiaj taug kev nrad los tseem hnav cev khaub ncaws qub ntag. Tiam sis ho tsis rau khau lawm ces los txog ces tseem los hais rau nyiaj tus yawm yij hais tias, Yawm yij, kuv sawv tom ntxa los mus es kuv yuav nrog lawv mus no tab sis kuv sab niag qhov muag muaj ntsis mob ces koj ua ib zaug khawv koob tshuab rau kuv, kuv yuav nrog lawv mus, tsam ib mob mob qhov muag kuv tsis pom kev. No ces nyiaj tus muam mas ntsia nyob nram qhov cub no ntsia nyiaj pw pem pem nrog ob niag me nyuam pw pem mas yus nyiaj mas ua khawv koob piav kem dab mas heev tsis heev zoo li thaum nyob saum neej no ua. Ces Nyiaj niag poj niam tseem sawv tsees mus tsa kiag, Nyiaj niag muam tseem sawv tsees mus tsa kiag Nyiaj tus yij ces Nyiaj tus yij tseem sawv tsees los tias, Koj tsa kuv dab tsi? Kuv tseem ua khawv koob rau dab ntxawg na. No ces Nyiaj tus muam tias, Koj ua khawv koob dab tsi? Dab ntxawg twb tuag dab ntxawg lawm na. No ces Nyiaj tus yawm yij thiaj tias, Ub, tag kis no mas txawv kawg na, kuv yeej tseem pom koj ua ua mov ntawd tseem cub cub qos ntawm ko, tab sis cia li ua kuv qhov muag tawv tawv ces kuv pom dab ntxawg los tod los dab ntxawg kom kuv ua khawv koob tshuab dab ntxawg qhov muag no. No ces Nyiaj tus muam thiaj li hais rau Nyiaj tus yawm yij tias, Puas chawj, tej zaum dab ntxawg ncaim peb lawm, koj nco nco koj lam npau suav xwb. No ces lawv kuj cia li tso tseg ces lawv cia li noj tshais tas ntim su tu nra, ces lawv thiaj tau khiav rov qab los rau sab Tsua Liab tom no, sab Naj Ngwj tom no ces lawv khiav los nyob tau peb hnub tom no ces lawv npaj ntawd ces Nyiaj los ces Nyiaj ho tsis los ua npau suav rau nkawd lawm, tab sis Nyiaj los ua npau suav rau Nyiaj tus poj niam uas yog Maiv Kab ntawd. Ces lawv los nyob mas Hmoob hav zoov mas nkaum, lub sij hawm nkaum rau hav zoov ntawd mas yog hais tias sawv daws los nyob li ntawd ces sawv daws yeej mus yos khawb qos rau tej kaum dej kaum hav tej ntawd kev du lug li os, yeej mus mus tej ntawd du lug ces lawv los nyob tau peb hnub ces Nyiaj thiaj li lawv qab rov qab los ua npau suav rau Nyiaj tus poj niam hais tias, Maiv Kab, wb los sib sau ua neej tsis tau ntev tab sis kuv cia li tso koj tseg lawm ces hais rau koj, zaum ib kuv los nram yuam yij nkawd ib zaug tab sis kuv tsis hais rau nkawd, tab sis zaum no kuv los hais rau koj, wb ua txij nkawm ib zaug ces kuv yuav mus, tej zaum kuv yuav tsis los lawm. Tiam sis pos chob chob ko taw li, koj pab nqa kuv sab khau tuaj rau kuv puag pem lub tiaj tsawb es muaj ob yav cav ncaib loj loj vau pem, koj nqa kuv sab khau tuaj rau kuv es kuv thiaj tau rau nrog lawv mus, kuv mus tsis taus li. No ces lub sij hawm uas peb nyob rau hav zoov ntawd mas yeej tsis muaj khau, yog sawv daws tuaj tiv tom hauv Nplog no yuav tau sab puas yog khau khiab pais ces yog tus twg tuag lawm ces yog khau tseem tshiab ces lawv yeej tsis muab rau li, lawv yeej muab khaws cia yus thiaj tau rau no yom. Ces Nyiaj tus poj niam thiaj li kaj ntug ces Nyiaj tus poj niam thiaj li sawv ntxov pais rau nram Nyiaj tus muam ces thiaj mus hais rau tias, Hais rau koj ua muam thiab hais rau yawg laus ne, tag kis no mas Nyiaj los ua npau suav rau kuv hais tias Nyiaj mus tsis taus li, Nyiaj pos chob chob Nyiaj sab ko taw es kom nqa Nyiaj sab khau mus rau Nyiaj puag pem hauv hav pem ob yav cav ncaib vau pem no ces seb neb puas ua kuv luag nrog kuv mus, rau qhov tias kuv los tsis muaj neeg li. No ces Nyiaj tus muam thiaj hais rau tias mus los mus mas seb puas muaj tiag mas no ces Nyiaj tus yuam yij thiaj tias yog niam dab laug tuaj hais li ntawd mas tej zaum muaj, es cia mus raws li hais ntawd seb ua cas. No ces txawm hais tias noj tshais tas tso peb mam mus. No ces lawv los noj tshais tag ces lawv npaj tua txhob thiab npaj kawm, ces lawv yuav mus khawb qos thiab lawv thiaj li mus ua ke. Ua cas lawv mus txog pem pem mas lub kwj ha ntawd pem mas dej tsis loj, muaj ib tug nyuam dej ntws, ntws nto ib yam li tej laus hais nyuam dej ntws tau zoo tuam ces dej no mas. Lawv mus txog pem mas yeej muaj ib co hneev tes hneev taw me nyuam yaus tsuj dej nro npli ua ntej lawm, tiam sis yeej caum tsis cuag li. Ces ua cas lawv mus txog ntua pem lub tiaj tsawb ob tug cav ncaib pem, mus txog pem mas tsov mas tsis paub hais tsuj ntawm tej ntug dej mas cov hneev es luaj cov ntim daj ntawd mas tsuj los laig tshiab tshiab qub qub li ntag. Ces ob niag poj niam mas yeej plaub hau xob kawg li os, tab sis mas niag txiv neej mas nws paub tias tej zaum yog nyiag lawv ua dab lawv los nyob ntawd, tej zaum lawv yeej tsis ua cas rau lawv. Thaum nyob rau hav zoov mas sawv daws yeej muaj riam muaj phom kwv cov phom kas xes os, phom yim teg uas thaum Vaj Pov lawv ua rog lawv tso tseg rau sawv daws na yom. Cov txiv neej pais qhov twg mas yeej nqa rawv phom xwb, ntsib nyab laj ces yeej sib tua li na. Ces thiaj li nqa sab khau mus txog pem ces Nyiaj tus yawm yij thiaj li hais tias, Dab ntxawg na, koj hais li ntawd rau niam dab laug ces peb nqa koj sab khau tuaj tso rau qhov no lawm es koj mus zaum no koj txhob los lawm. Es yog tias koj yeej mus tsheej neeg lawm no ces koj tsij mus khwv koj noj koj haus, peb nyias muaj nyias kab nyias muaj nyias kev lawm, koj mus koj txhob los lawm. Koj pheej los los zoo li no ces yuav tsis tshua zoo saib. No ces thiaj muab sab khau tso rau ntawm ob yam cav ncaib ntawd ces Nyiaj tus yawm yij thiab Nyiaj tus poj niam Nyiaj tus muam lawv thiaj li mus khawb qos lawm. Lawv mus khawb qos ib hnub, ib tsam hnub qaij nrus, ces lawv thiaj rov qab los. Lawv los txog ntawd yeej tsis pom sab khau li lawm. Tiam sis mas ho de tau peb daim nplooj zoo zoo coj los teeb rau ntawd ces ntawm qhov tso sab khau ces cia li mus lawm ces cia li tsis pom sab khau lawm ces lawv kuj cia li rov qab los. Ces txij qhov ntawd los Nyiaj cia li tsis los ua npau suav tsis los dab tsi rau lawv li lawm es txoj dab neeg no kuv lam muab tham los tso tseg li no rau peb sawv daws tau mloog ua si ua kev lom zem. Txoj dab neeg no mas nws kuj tsis yog dab neeg thiab nws kuj yog tiag tiag lub sij hawm ntawd kuv ib tug yeej yog nyob rau pab neeg no es kuv lam muab tham los tso tseg li no rau nej sawv daws tau mloog nawb mog ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav txhawb nqa kuv thiab nej yuav pab tiv tas kuv cov dab neeg no kuv yuav hais ua ntu zus mus rau nej sawv daws tau mloog ua kev lom zem ua kev sov siab nawb mog tsoom me phooj ywg.